السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم يا شباب. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. طبعا لعبة Payday sponsored عن طريق ال Xbox Pass. طبعا اللعبة لعبة ال tutorial تبعيتها، نزلت مقطع، هلا هذا المقطع حيكون. This small bank has an unusually large amount of cash in its vault. Breach it and steal everything inside. أول real gameplay. طبعا هاي المهمة الأولى، Let's get you back in the ال heist الأولى. saddle. This is a small branch bank, usually low traffic. But there's been a mix-up in the money transport schedule, meaning there's a lot more cash than usual in the vault. Decide how Okay. you want to do this. Beat the security gate and quietly gain access to the vault, or go in guns blazing and burn your way through the roof. It's your call. You've done this a million times before. But hey, راح there's نخليها no rest for the normal wicked. و public، بما انه بعدنا جداد على اللعبة وما عندنا friends. طبعا Payday 3. شو دخلنا game. طبعا حنلعب اونلاين هلا. Let's go. التجربة الأولى لل game. ليش حاطين لي VIP؟ أعتقد هذا ال okay. ال loadout عندي ammo bag، okay. Medic وال armor bag، بدي اختار واحدة عشان اخذها اعتقد. راح اخذ لل مش عارف صراحة، بس خلينا نشوف. عنا هون okay ال loadout، بقدر save ال loadout. Okay حاخذ ال ammo bag. Let's go. مش عارف هلا الشرطة حيكونوا online players ولا حيكونوا AIs. اعتقد اللعبة نزلت على ال iPad، على الموبايل موجودة، مش عارف اذا هي نفسها ولا غير، بس ال gameplay تبعيتها كان مش كتير صراحة. هلا ال tutorial اللي لعبته هلا على ال PC it was good، ال graphics، ال movement، كل شيء، يعني غير تبعية الموبايل. The bank's vault is brimming with cash, waiting to be transported out of there. Lots of guards patrolling the building. Keep your eyes open. Okay انا ما اعرف اذا هدول اللي معي بوتات ولا عالم حقيقية، بس كان دخل معي اثنين باللوبي وهداك اعتقد bot. Yeah, hi, it's me. شكلهم فاهمين هدلون، ما بعتقد بوتات، شكلهم مش عارفين وين بدهم يروحوا. هذا مسكين ماشي ورانا. Look up when you're walking. Okay ندخل على Catch the البنك. game last My night? bad. Sorry. هذا البنك يا شباب هون. Are you blind? شو بيشوفوا؟ انا حدخل لجوا. Hey, take it easy. Time to put the game face on, buddies. We have to get through that gate in front of the vault. Exactly what I was gonna say. The door through the gate is magnetically sealed. Make sure you take out the power before or it won't open. Find the power source and turn it off. شو بدهم دخلوا من ورا؟ Time to switch plans. You'll need thermite to burn your way into the vault. I'm sending in the helicopter to do a drop. Everybody listen up. This is a robbery. This is Miles. I'm on approach. ETA 1 minute. كل شيء عشان ammo. لا لا ما تتركوني لوحدي. روح. بدنا ندور على ال vaults. الخزنة تحت عم يقولوا. يا اخي هدول كيف عم يمشوا هيك؟ This looks interesting. A Wixia executive has a safe deposit box in this very bank. بدنا ننزل تحت، نحن منين طلعنا من هون صح؟ See if you can find out which box it is. Sniper. Okay, I'm gonna circle the place. Be back in a little while. I got rid of the sniper. Place the thermite in the hallway above the vault. Fuck, it's a zapper. Zapper is dead. كنا نسويهم وحدة وحدة، مرحلة مرحلة أعتقد. الشرطة. Killed the shield. نطلع فوق، نطلع فوق. Everybody do what they say. Killed the shield. The thermite will burn faster if you add more bags of it, but don't fucking overdo it. Assholes are going down. They killed a hostage. You're fucked now. They deployed the hostage rescue team. معي سلاح تاني يا حبيبي، تعال. I so don't need this today. Watch up behind the shield. Okay بدنا نطلع على فوق بعد اعتقد. Move, move. لوين هدول؟ Shield's dead. These assholes ain't so tough. They weren't expecting that. But keep your masks on. This isn't over yet. Weapons free. ما في شي فوق. هذا شو؟ Just in case بدنا نهرب من هون يعني. They're coming in 30 seconds. Get ready. شو عم يصير؟ Get ready. Here they come. نروح نسلمهم. Move with the shield. I'm there any second now. Don't let up. Fucking fire. Water from the sprinklers is interfering with the thermite. Turn them off. Watch the hostages. Rescue units have arrived. Move, move. مش عارف بس انن حاطين على هاي. Sabotage squad on site. Watch out. هلا شو؟ Dropping now. Watch your heads. All right, I'm taking off. في شي بدنا ننزل لتحت. تحت تحت يا ابو الشباب، تحت. اجري. Grenade! Move! All tanked up. Stay in line. What the shite! منين راحوا؟ Got a shield! Move up! Stand down, asshole! Killed the shield! I dropped my كيف بدنا نغير ال outfit؟ هي تحت اعتقد، تحت هاي هون. Good. Dropped an The armor cops bag. are pulling away, but don't get too comfortable. They'll be back. اوه بقدر اخذ واحدة ثانية؟ لا. The thermite's almost through. Get ready. هذا شو هذا ال shield؟ انا هيك عم ساوي صح ما هيك؟ More cops on the way. They're in 30 seconds. 30 seconds بس اعتقد بقدر اجيب هاي بعد. Watch out. They've got cloakers. Get your game face on. Find the this deposit box. Run through the floor. Let's pull fire alarm. بدنا ندور على ال deposit box، بس وين بده يكون؟ في حدا وقع تليفونه. Push him! Real? Are you for real? Oh no. Don't shoot me. Get what's coming to you. شو عم يصير؟ Wait here! You're fucked now! Got Zapper support! اوه رجع عاش. Okay. Deposit box اعتقد هذا صح؟ لا هاي They've ammo. deployed the hostage rescue team. I got the sniper! Time to clean this mess up! ندور على ال deposit. Just Killed the fucking zapper! ما في شيء. Don't take my money! Take him out! Take him out! These assholes ain't so tough! في deposit box لازم نجيبها. I can take anything! The money is rigged with fucking dye packs that trigger when you open the door. You need to move fast before the money is ruined. طب هي armor، انا بدي ammo، اعتقد بال X. Ammo bag here. هاي ال optional loot the. طيب وين ال vault؟ حدا بيعرف وين ال vault؟ 30 seconds until they hit you. Focus, people. They're sending in dozers. They're done holding back. Disarm the dye packs before they go off. Move it. Cloaker, God damn it! Fuck this shit. Shite! Time to move. Pick up money يا The حبيبي، getaway pick up van's gonna money. be there soon. Get to the main road. We got a fucking bulldozer! You should have given us back there! Raise the goddamn bollards. Find a way to get rid of them so the van can get in. الشباب وين راحوا؟ هذا الطريق. والله شكلهم ماشيين غلط. Watch out! I'm driving in! Here. I'm sending in the big gun for pickup. Not far now! يلا يلا يا صديقي، مش معانا؟ Would you look at this? Fuck! Bulldozer! لا ورانا. Hoxton is downed. You didn't even feel it. Hurry up and throw the bags in! With hot lead. Bulldozer! You get the chills. ما فينا نرجع لورا أكتر. I'll bring you down if I have to. Hey, I'm rid of the goddamn shield. I'm hurt really bad. For headshots! ليك ليك السيارة، السيارة على السيارة على السيارة يا شباب. Later! Got an ammo rack here. The cops are clearing out, but don't think they'll give up that easy. Stay frosty. طيب والسيارة هون. That's one bag. Found the getaway. نروح نجيب الباقي. Fuck! You have 30 seconds and the fucking bollards are up again. If you don't get rid of them, this is gonna be a short ride. The bollards are going Getaway's down. right over there. Move it. أعتقد خالصين هيك. Stand ready, guys. The cops are preparing to give it all they got. بعد بدنا armor. طيب بدنا armor. fucking curb stop. We outnumbered them, for fuck's sake. Come on, focus up. Here, shit, bulldozer. Come on, focus up. We got this. Somebody help Hoxton. قوم يا صديقي قوم. شو هاد؟ بدي اضربه شي سكين. Hoxton is down. Really bad. I wasted the fucking zapper. Here comes the pain. Bulldozer. ما في ammo. طيب عم يعطونا طلقة طلقة ولا شو Let's get القصة؟ out of there for fuck's sake. The cops aren't retreating this time. Nader's here. Got a body bag with your name on it. شو عم يصير؟ وين رايح؟ Help help يا صديقي help. I'm hurt really bad. Cops are done playing nice. The assault won't stop until you're dead or in custody. لازم نجيبهم كلهم. Okay. Somebody help Hoxton. ما يا اخي ال ammo، وين ال ammo؟ طب يعطونا شوية ammo. Dallas is downed. Come on, focus up. We got this. I killed the fucking sniper. ما عندي دم، ما عندي دم. كان في فوق واحدة heal. ان شاء الله ما يطلع حدا بوشي بس. ماخذينه. Pearl is downed. اعتقد بيرسبنوني مرة ثانية. Hoxton is back. تعال يا جيمبو. Check the goddamn nader. طب هذا ما بده يحمل هذا، هذا ما بده يحمل هذا. This attack wave won't stop until they have you in custody. Get the fuck out of هذا there. شكله bot. Check the goddamn nader. بدنا له ال money كله اعتقد. باقي واحد صح. Got it right here. Looks like Wixia has made progress on the development of quantum components. I'm gonna keep an eye on this. 4 bags and counting. We have what we need, but I'm never gonna turn down more cash. Here's the getaway. Escape, escape. That's 5 bags. I'm hurt really bad. Girl has gone down. Send you to hell. Fucking hurt. Against the wall. مش من هون ال escape؟ من الخضرة من هونيك. Here comes the Bone Crusher! Say your prayers! Those are coming through! Order the fucking bulldozer! I'm hurt really bad! Get fucking moving, people! The cops are not backing down this time! Boots now. أنا بموت. ممكن تجوا توقفوا هون عندي. I'm hurt really bad! You can't win. Surrender. Don't mind a ricochet. تعال ما كيف كيف. أوه. Don't try it. Shield's gone. Hoxton is down. أنا كيف؟ قنبلة. Cops are not backing the fuck off anymore. You need to move it. يا حبيبي هذا ليش بيطلع لي؟ It's a cloaker. Dallas is down. هذا ال bot. طب بنروح بنجيب اخر وحده. I'm hurt really bad. Hoxton is back from custody. Dallas is in custody. Just give up already! Somebody help Pearl. Spectating. Oh, you want some more? طلعت اللعبة صعبة. نزلكم مقطع نص ساعة. ارميه بالسيارة. All right, we did it. You're starting to Done. اوف. اللي بيقول لك هي مش hard. What؟ لكونا يا اخي. 126 ألف دولار، حلوين. كان باقي 4. طيب GG's.